será como una base de guerra, ¿no? Mira eso. Pienso. Era cárcel. Oh, no. Es donde se agarraban con todos los americanos, con los franceses. Tenían hasta defensas, mira. Pueden entrar. Tenían trincheras aquí. Trincheras. Oh, chica, mira esta. Esto sí está bien. Vamos a hacerlo. Obviamente ahorita es un parque. O ese es el fuerte que se miraba de allá de Virginia, ¿no? Sí. Aquí sería bueno tirar el dron, ¿verdad? Sí. Que se viera hasta la mitad del... ¿Es el río o qué? ¿Un estero? ¿Cuál? Ese es el río. Ese es el río Potomac. Ok. El río Potomac. Pues podemos ir aquí a ver esta casita. Está cerrado ese ahí. Esta era la casita de Washington. Sí. Está bonito, la verdad. Está bien fresco. Y abajo hay un banco de... Vamos a ir ahí abajo a ver. Yo creo que están pescando, ¿eh? Sí, no, pues vamos a ir, pero vamos a ir por acá, ¿no? Vamos a seguir dando el tour a los amigos.
Si aquí vienen a bañarse y a pescar.